أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wakomori watukufu, ntsosa na salamu ndo nimriaoni opvanu mlio. Mwenyezi Mungu kamlaza na mwanono, hamdjusu na mwanono. Mwenyezi Mungu yarinike utukufu, yarinike ujamalifu. Mwenyezi Mungu yarende wanadamu maislamu. Mwenyezi Mungu ke djumwa leo, si wana rwana bwana yinu, rihundre manufaha dingo hi bandio radjo handza. Mwenyezi Mungu eni pvanu pvalo mwana mkomori yaroshiya ndrongo za maesha, Mwenyezi Mungu yamkusudiyeyo. Haina mwana islamu ulwa matabu za unono, Mwenyezi Mungu yamkusudiye unono na nguvu za mwili. Mwenyezi Mungu haina pvahanu mwana islamu yatsaho ndrongo za haja, Mwenyezi Mungu yamkubaliyezo. Hezi baraka za Mungu ne mitrume ne mashe ne malaika. Wakomori watukufu, ntsosa na salamu ndo nimnikaoni ye djumwa ya leo, rikirisa ridjwana mwanono. E mada yangu ya leo pvanu, leo tsikantsi ya mada ndrongo za wana mahangu, wana hangu, Faridi Saidi hapvo harumwa mdji wa Mbeni, ni ndrongo zina Salim Ali Hamidi, nda wala wakaenda wazine na wana Azali Assoumani. Sha ndani ngamtrendo nirekebishe, e mwana mmahangu, mwana hangu, Faridi Saidi, yapvo harumwa le djidji la Mbeni. Faridi Saidi, mi mdzadze waho, mi mwana, mi mdzadze waho, mi mwanamshe waho. Na mwanamshe wa mndru nde ukona mwana mma mndru, akowona mwana mndru, hadungu ndziya mbi, hamrekebeshayo hamba no. Faridi Saidi, wapvo harumwa le djidji la Mbeni tsishe interview yaho. Sha tsidja nihurekebeshe. Hauka uka udjirezone. We chanteur, sha wewe tsi politicien. Na Faridi Saidi, wamba wandru ngwahimao pvanu ngwakomanteo, wenda wakauzina na wana Azali Assoumani. Iyo la shaka fihi. Hauka mndru mrenda zema, bo mwana mmahangu, mwana hangu Faridi Saidi wapvo harumwa mdji wa Mbeni, na wana Salim Ali Hamidi no wasaya. Wandru nda wahimi, wazini na ina mwanadamu ulo na hikima. Mwanadamu ulo na imani. Mwanadamu ulo na subra. Mwanadamu ulo na hamu ne ntsi ya wananyanyu. Eka leo Faridi Saidi, hwende uhimi uzini na wana Azali Assoumani. Iyo ndize fikira zaho. Uwo ndo umuni wahaho. Sha ntanke, rika uhantsi kawe mwana mwendza hikima. Mwana wadjikaza apvo amba we, ngawe na hamu ne ntsi, warongoa yapvo tsena wamba kana. Kapvatsi mndru ukorema yeyezi hama ndawe. Sha leo ukaudja waroneseka, ukauhirema. Sha leo kutsuirema, hauka udja uhimi ngozino, naona iwola. Yadja yatsuliya wadzadze waho ze nguo. Hudja uhimi ngozino, na ola yapvo mdji waho sheo. Hadja, hudja ngozino, ola yarengwa baba haho no wadjomba haho yawatriya magobani. Wakapvo waziona bo Faridi Saidi, wapvo harumwa mdji wa Mbeni. Hauka yandju ya mndru, nde yatriya mndru prison. Même lera ndzima, bo Faridi Saidi. Yatriya mndru prison ula ndji mwa mndru. Wahe mndru wa mndru onda hime ya zinene na bo Faridi Saidi. Wene mwanadamu mwendza hamu ne ntsi. We chanteur. Uhimi yapvo amba kana wewe ankili yaho ngiyo indji, ngauna ankili. Hani haina mndru ngena mba ankili Mwenyezi Mungu yamnikayo. Yo haki. Hauka ankili Mwenyezi Mungu yahunikao, wende wazine nola yangamiza omdji wazaliwa. Wadjoka omdji, apvaha Mwenyezi Mungu wende daka ndaka, be ntanke Azali Assoumani. Nele djavi lahe. Wotsi Mungu, wana ushinda wangamiza omdji wa Mbeni. Faridi Saidi udja ukaulola. Wandru wahushangiriya kapvatsi. Hata idjo kirika wandru wala wahushangiriya, ngapvo mongoni mwa ula wa wahafa harumwa ola wenda hima wakaufanya concert na unaye. Ridjari muziseni. Bo wana umahangu mwenda mwakauzina na Azali Assoumani. Mkamwenda mwazina na Azali Assoumani. Ndrongo ndjema ndazi pviha mwatsizani, mwakada mwahime mumferesheye, muhime mdozina, Hamwe e concert yahe, rendo rarenge indépendance ya 50 ans. Tsidja nimuziseni. E 50 ans bo Faridi Saidi wakaenda waizine na wana Azali Assoumani. Quel intérêt waihundra bo mwana mhangu Faridi? Na wana Salim Ali Amiri, nanyi mwabaki. E maha 50, rarenga indépendance. Rikamba kana nyi nde mdjoka udja muhime, msaidiye mdzadze hanyu mndru alwa hitswa. Msaidiye mdzadze hanyu mndru adandzi. Sha eka leo nyinyi mdjikaza uka nyi machanteur. Mwende muhime, ngamzinao, na wola yaangamizo wananyanyu, wola yasidjini ntsi, na mdje mnambiye, hamba bo Faridi ngawe na ankili, raunu wa imabala waka hurongoza. Faridi ngandzo welewe, ka haina mndru yadunga Azali Assoumani, apvo ngari mcompare wo sawa naye, nihandza, nikadjandza, sha ntanke bo Faridi. Na wena wandra wahima wakauzina na wana Azali Assoumani. Ufahari ndino wakaenda wadjifahari usoni mwa Azali Assoumani. Tsidja nihuzise mi mdzadze waho, mwanamshe waho. Ndjaka udja nihunike ankili. Sha tsika udja nihwesheleze ziye makalima kanda warongowa. Hauka hamba kana si Wakomori, karitsudjuwa isho randzao. Mongoni mwawo kutsudjuwa isho wandzao. Parce que djeli bo Faridi, ngodjuwa isho wandzao udjo na hana. Esuku wende warenge micro, wakauziniya Azali Assoumani udjo fikiri. Yewe mwanadamu hindri? E mwanadamu nondo nahime nimziniye wakati kao hadja tsuwa wadzadze hangu eze nguo. Amo mdjini nazaliwa. Harenge wababa hangu ni wadjomba hangu hawatriya magobani. Nge yinu bo Faridi Saidi, ngotsindzo billet, udjo fêter e 50 ans indépendance rairenga nayi. Ila nde cadeau wakaudja winike Azali Assoumani. Mimi ila tsi nde cadeau nadjo nika Azali Assoumani bo mwana mhangu Faridi. Hauka hanuliliya gazo. Hanifungiwa wababa hangu wa Mbeni. Hanifungiwa wadjomba hangu wa Mbeni. Handjilo mdji wa Mbeni, handrili, hanangamizo muluku waho mdji wa Mbeni, hauka wo wahangu, hauka tsi pvwa Ikoni Djabali, na kapvwana Ikoni kapvwana Mbeni. Wala ukahamba kana eze fête ila waidja wo mdji wa Mbeni idja ifanyiwa. Sha wa Mbeni wamba kwatsu itaha, parce que wandru wadjo kantsi wambe ka Azali Assoumani nde afêter le 6 juillet Mbeni. Djapvo kana, eka Azali Assoumani hadja Mbeni, hadja fanya concert Mbeni hazini, wandru wazamba, zitsodjo hambwa dje namna midji yandjiyao, wandru wazambao. Djapvo kana, zinu rambao pvanu, eka Azali handja harumwa mdji, itso tsi Mbeni, wana wa Mbeni, wo uhima pvanu ngasi hamwe le bangwe linu, watsodjo zamba. Apvo nge kale unu Azali Assoumani hadja Mbeni, hadja fanya concert, huhimi humziniya, humfurahisha, humnike cadeau yahe, bo mwana mhangu Faridi. Zitsodjo hambwa, ka Azali hende Mbeni hende hafanya concert, heze mbi yarende o mdji wazaliwa. Bo Faridi. Iyo nde image wadjoka wonesa kabwandza. Awe mndru wadja wantsuli wadzadze hangu eze nguo. Wasidjini o mdji wa Mbeni. Wamenye o muluku wa wadzadze hangu, no wanashe hangu, no wandruwashe hangu. Waka wapvo warenge wababa hangu wenda wawatra prison. Hawatsurenda, hawatsuhudeya, hawatsufanya itrendwa itso tsi ndisho sha waka usoma, wakandza wasome maulida ya mtrume, waombe dua o mdji, amwe o mdji wa Mbeni, waombe dua harumwa Ikomori. Wono bo Faridi kutsuswifiwa. Iyo nde maana wanadamu pia wahurapprocher. Bo Faridi Saidi. Pvanu, Eka mndru hafanya nayi lazimu ngazidjo hamba. Djaukana juzi wakaudja watimize emila yaho Mbeni, wandru piya wahombeleya djuwa. Wandru piya ntsuona mndru yalola yafanyiwa mahaba hama nda ubo Farid Said. Woneswa mahaba, woneswa udjisa. Ne Komori, tsi nde mdji wa Mbeni lahe, sha nde Komori piya. Basi ngapvo wakaurenga magari, wadje Mbeni wadje hushangiriya. Yapvo rika hulinda kapvaho. Haina mwana udjo kahundrwa ni ndjema, ngodjuse ze nkao zaho, ndo mshangiriye. Sha kutsudjuse ze nkao zaho, wende washangiriye ya udji. Eka leo inu bo Faridi udja apvo, ngwabukana emkomori katsudjuwa isho yandzao. Pvalu ngawe mongoni mwe wewe kutsudjuwa isho wandzao bo Faridi Saidi. Hauka eka ngodjuwa isho wandzao, ula tsi nde mndru wadjo mwimiliya wendo mzini. Ula tsi nde mndru wadjo nda wahime. Uzine na unaye udje apvo wambe ka ngapvo wandru, ngapvo média wahwandzishiyao, ngapvo wandru wahuparao, wahambiyao. Yapvo, wahuparao, wahambiyao, wahungwa wesheleziziyao, ezembi zarendwa ho dahoni haho. Hauka le daho, mdji wa Mbeni lila ndele daho laho. Pvanu Faridi Saidi wono mimi mwanamshe waho mdzadze waho na ima pvanu. Ni babu hawo. Zinu nde zembi rarendwa mo mdji wa Ikoni. Sha ndje hema pvanu ha ndrongoo zindji. Parce que suku na hema mwe bwana inu. Eka tsiredjei dingoni tsande tsimiliya Azali hau koko makoshi tsimziniya. Izo wambao yapvo wandru watsodjo namba. Sha ngami na fierté yahangu bo Faridi Saidi. Ngapvo dignité yahangu. Hauka mi mdzadze, mi mdrumshe. Nidjuwa udandzila mwana. Nidjuwa udandzila ntsi. Yapvo, eka le wandru wadjo hami pvanu ngwamrema woni, badi ndeze twabiya mwenda mwafanya, mwenda mwahima mremeyao mndru feti, itso ya halali, itso ya sharia. Mdjuwao ezembi ya mrenda woni. Mdjuwao eze kufuru yarirendao. Sha eze kufuru yarirendao, bwana umatru mwenda mwakauzina na Azali mdjomba hanyu mbaba hanyu Yahudi. Pvala mtsanga. Hauka. Eka wende hwimiliya mndru Yahudi. Ngozino naona ye. Badi pvala lila ndele deya laho. Badi wola ndiye yalingana nawe. Badi wola ndiye yahustahiki. Hauka Faridi kuna udja apvo, udjo udjinike kilo, udjinike rezo. Faridi. Hauka ngawe mdjeni, ngono ka haina mndru yaroha pvanu. Yadunga Azali Assoumani ngutsovumbulwa. Ka ewa nde hwangara Yahudi. Apvo tsika uredja ndjambo Faridi. Ye wendo. Watsodjo vumbulwa. Oko ngapvo walona valeur raha nawe. Ngapvo watukufu raha nawe. Wadunga Azali Assoumani, wamsaidiya wezembi yarenda wa mada mwenda wahima juzi, wakauzina na unaye, no ngwatsongo vumbulwa. Bo Faridi Saidi. Faridi Saidi, tsidjani huzise. Ndrongo hindri zaka upermettre wendo wahime na una Azali Assoumani uzine, haka utsindze biya wende wahime. Wambe ngomba fêter 50 ans ya indépendance. Ntso udjo unambiye 50 ans indépendance bo Faridi Saidi. Wa una valeur harumwa entsi yaho. Wendo wahime udjifierté. Uzine na una ola mndru. Yadja yarengwa wadjomba haho. Yarengwa baba haho. Yawatra prison. Yakauha yarengwa wadzadze haho yawarenda tsi hindru. Bo Faridi Saidi, mi mwana Mwikoni. Djela Azali handjiya. Hafanya ze ndrongo zila hazifanya Mbeni. Je l'ai jamais pardonné. Eya ndjiya ya ntsuli ya mdzadze hangu eze nguo. Yanimele muluku wa mdzadze hangu, yanimele muluku wa wana hangu, yanimele muluku wa mabani hangu. Wotsi ndo nena nadjo hima. Turubini na mi naye, nizine na mi naye. Yatsuparo hima yalaane shitrendwa shila. Sha ya continuer yarema wo pvurenda naye. Faridi Saidi. Tsikamba ngawe na akili, parce que no hamada zila. Djelo mwanadamu ulona hakili, ulona hikima, udjo djuzisa za bari hindri, Wakomori pia wanirapproché, opvo nenda na hima nami na Azali Assoumani, nizinao nami naye. Parce que vous avez intérêt. Ngamwandzo intérêt, mdiwa ze dignité zahanyu, ne dignité za wamdza hanyu, ne ze dignité zahe midji mwapvuha. Sha mimi ntanke mi mdzadze nazaya bo Faridi Said. Naona Salim Ali Amir, na tsidji dobi mwela mwema makauzi na badi. Wola nde yalingana nanyi Azali Assoumani. Parce que pvala mkonsome ezembi Azali yarendao, mimi, dono dona hime. Nami na habari, makoshi. Nizine nami naye, wakati kao hanulilio wana hangu, hanifungio wanaume hangu, hanifungie ndjema ndjema ya Ngazidja. Nende nazine nami naye. Eba pvale Mkomori kana hamba pvala tsitsange zembi yarendao. Wanama. Eba pvala Wakomori. Kwana hamba, ai. E mwanamshe mwikono latso tsindza piye. Hadja ngwangariyo amba riyazine heze mbi yarendo mdjini yazaliwa. Bo Faridi Said naona Salim Ali Amir. Yapvo leo udjeli Azali akadja Mbeni. Mdja mkamfanye concert yahanyu Mbeni. Ritsodjo zamba, djapvo kana edjeli zifanywa hundrwa djina, watsodjo bo wana wa Mbeni pvanu wazambe. Sha kazidjafanywa Mbeni. Parce que wa Mbeni, wana wa Mbeni wamba Azali Assoumani yatsidje Mbeni. Wana hana itarehi ya Azali yawafanyia Mbeni bo Faridi Swalihi. Ye pourquoi mabani haho, no wadzadze haho, no wanashe haho, wamba Azali yatsidje Mbeni. Parce que kwadjadiwaza. Eze kufuru, ne malamafu, ne zitwabiya mbi Azali yazifanya mwele djidji la Mbeni. Bo Faridi Swalihi, bo Faridi Saidi. Bapvo djeli ukana ankili, ukana hikima, udjo fikiri za bari ndi Mbeni wahara ya Azali yatsidje Mbeni yadja, yafeteni, efete ya indépendance ya 50. Za bari ndi. Enda utsahe mwana mu Mbeni umuzise eza bari Azali yatsobuliwa yandjiya Mbeni. Ba hizo ndizo kaulazimu zikufikirani hao. Sheke dja kaulazimu ubale gitari, udihimi na una Azali Assoumani, udo mreme yawo zina maudi yadjaka uyafanye mbiri hana zile yafanya, no kana uzifanya. Nekela ndo mwiso ndo mwando. Bo Faridi Said, tsidja nihwambiye mimi, mwanamshe waho, mdzadze waho. Eka leo, wanadja muhurapproché, parce que wakahwamba we mndru mwendza imani, wakahamba we mndru mwendza hikima, wakahamba we mndru mwendza, ani, isheli yambi warende wazo. Sha iyo nde mana, haina mndru yahima pvanu, yahurapprochewo. Siasa, kuna hamba wo udjuwa. Kuna hamba wo uyenge Azali, wo kuyenge Azali. Parce que preuve tayila, wende urengele gitari laho, ubale ilmu yaho, wende uhimi ngozini yo Azali kabwaza. Inde kado ya umérité tsidjani imo pvanu, ngamhufanyo concert. Eze mbi warenda omdji wa mnazaliwa. Ila nde kado bo Faridi Saidi wenda communiquer Azali Assoumani. Mimi ngamhambiyo bo Faridi mwana mma hangu nuhutukuzao. Mwenyezi Mungu yadjo hunika msafara wa hairi, mwende ya salama salimini. Sheka nda kentsu fikiri uzise. Za bari ndo wana wa Mbeni wahara ya Azali yatsidje Mbeni. Za bari mimi nadjuha natra koti nabala gitari nenda nahima nimreme yawo, nimzini yawo. Yapvo ngauna différence. Apvo yankili yaho, no wananyu wa Mbeni waharaya, no wadzadze waho, waisheliya we tarehi ya Mbeni. Izo Azali yawarenda. Yatsuparo hima pvala, yatsaha swamaha, eze twabiya mbi, no malamafu yazifanya ho mdji wa Mbeni. Rilo pvanu rizamba ura tasira mtsana. Ritukuzao mdji wa Mbeni. Haka omdji matwaniya. Omdji masudja. Parce que wondo mndru wahara yamba Athumani yahudji katsudjo mdji wa Mbeni. Bo Fari, akutsuna hane tarehi ya Mbeni na Azali Athumani. Bo Faridi Saidi. Yapvo leo kudjadjo dja pvanu, wambe kapvatsi mndru djo kahunika akili. Kapvatsi mndru djo kaudja hunike maarifa. Kapvatsi mndru udjuka, ngaridjo hunika, ruheshelezi zeka, anta hata, anta kufanta. Ufariji, udiwaza juzi juzi. Ha? Lazimu ridje ruheshelezi zi, mamfikira mbe se udiwaza juzi. Izo mdjomba hwandza la Athumani wenda kwa hima wa mreme twarabu yahe na habari, udiwaze zapvira Mbeni. Ufaridi sayi. Udiwaza ka wababa haho no wadzadze haho. Watrilwa prison no wana haho hata ngapvo wananyaho watrawa wa makazi, watso Mbeni hata pvaha. Na mamdjuka haina mwana yazalwa Mbeni. Ele saha lahe ladjuha Mbeni. Kana paro djo diwaza histoire ya juzi ya Azali Assoumani, ele jeshi landja Mbeni. Kana paro djo diwaza haina mwana yazalwa Mbeni. Udjuwe tarehi ya Mbeni. Kana paro diwaza. Pourquoi wewe bo Faridi Saidi wadiwaza? Usubutu mbe mepvala udo zina namna Azali. Yarengwa djomba haho. Ya watra magobani. Apvo lazimu leo bo Faridi ridje ruheshelezi zi. Anta kahana, anta kafanati. Na si ngarimparao na mali namna mwana mangu Bolto ya zamba. Na mwende ha windji mdji wa Mbeni, mwende mwafete e fête ya Mbeni. Parce que wala ndo wafeteo fête. Wana ma diaspora, haina ulwa mwe région ya Hamahame. Na haina ulwa mwe région, nende yashangiro mdji wa Mbeni. Na mdju haina mndru ulo na gari, na djuha yende harumwa mdji wa Mbeni, yende yaonese, yende yaonese Azali kabwandza. Leo ridja rifete na sina wa Mahame. Rihonese utungu, parce que ridjo kana ekaya, nyi mdjuwa piya bo Wakomori mwendo mdji wa Mbeni, mwende mfete na nya wa Mbeni. Azali kazina humdjibiya. Parce que hadjo handza pvwake wandru warende Mbeni nayi, djapvo yeye yarenda wa Mbeni nayi, Faridi Saidi yatsuzidjuwa yenda yahima yakauzine twarabu nena Azali, ridja ngaruhwambiya bo Faridi. Na ziuhoze, zitsiuhoze, sha ridja ruhwambiya kahufanya nayi. Bo tsi nde mndru akao lazima ndo yahime turubini na una Azali Assoumani, uzine umreme gitari. Bo Faridi. Mimi mdzadze haho mwanamshe haho na pvamwe le djidji la Ikoni tsidja nihwambiye. Kahufanya nayi, ufanya nayi, upvwa trombe bo Faridi. Hakwambo ika mndru hana nde nayi mndru daza. Na mi amfikira wakati wakaufanya live ila, kudjara mwana Mumbeni fikira. Sha djeli uri mwana Mumbeni fikira djambo Faridi utsende pvala. Baba la hutsangane zembi Azali ya djazira damo mdji wa Mbeni. Ridja ruhwambiye. Haukamba kana, mungoni mwa rema wa Azali, no. Kudjaronesa. Hauka djeli, pvo haparwa ndo wazini udja mabwandza. Ndjadiwaza izo warendo wadzadze hangu. Ndjadiwaza izo warengo wa baba hangu. Wapveha magobani. Yo nde namna uka ulazimu, uzambe Azali ureme koti sha ndo uhimi turubini, na una Belu, na Azali, na Fatihu, na Lukumani, na Belu. Ha? Ngozi no naona wo udiwaza izo yadjarendo mdji wa hanyu, bo Faridi Saidi o mdjini Mbeni. Ba udo hamba kana, emana zatsufanywa Mbeni wandru wadjo zamba, wandru watsodjo zamba, djabu ka haini pvanu Azali yandjiya, wandru tsu hamba. Apvo ke djadjo kama tandja udjambe pvala Azali, emana tsudja hunu. No. Azali juzi yandjiya Salaka, yandjiya Dorobadi yakauzina, rizamba, rimde, ramba la djidjomba la shonga. Juzi ndo ho Badjana nenda hima kauzina nena wa Mroni, rizamba. Juzi ya Kamalu djenda kaule Shambwani, nene mabani hahe, yakaunole vinyo, na nyinyaye, rizamba bo Faridi. Azali ndo pvi ulo pvanu tsovumbwa Athumani Mpwashiba. Kapvatsi. Wono leo wahisa ndrabo Mnyezi Mngu awatsweze nguo nde hata pvaha. E fête ulo wa ifête pvo e Place Indépendance wabala mpira. Wapvana tenue, wende ngwaro mpira Stade Maluzini. Hauka ila tsi fête tsi ndo wadjo kwafanya. Enda nyi bo wapvungufu. Mwashindwa ni hiri, na apvo ngamhundrao mapesa. Ba ile wo ministri mtowo wananyashe wahe Ndolani. Na ministri wibo wananyashe wahe wapve Dar es Salaam, enda wala zemba ntsini yakao ya wavurize ya djeza haye. Enda himi pvala dwa bakana. Haina mndru ulo na bwe, na towele bo pareni, haina mndru ulo na mtsanga, ya to mtsanga. Towa ho mulini waho, towa mtsanga ulo mulini haho. Utowe le bwe lilo mulini haho. Nge udjo ambe wandru watowe ela hawo. Na yeni udjo shinda na triye la saya. Hauka nyinyi, Wapvungufu nyisi mdjo kaudja mnike wandru leso. Nyi wandru mwashindwa ne siri ya uvaya. Mwashindwa ne lekoshi. Yapvo, leo ngarudjo dja ime pvanu rimwambiyeni. Ka leo inu djo dja pvanu ha dera pia dungu Azali ngaridjo hamba. Mndru nakoze, yatsikoze, unareme mba futu. Sho dja pvanu rambe ze défaut zanu, haka rihantsi pvanu. Haina mndru ndjo mwona. Yende ahimiliye Azali. Ngumziniyo. Awu ahimiliye Azali hamnika mwono. Ilo yahudji dhwalimu. Haka haina mndru yasaidiya, yedaka, yalone na mndru mndru ahiswa, apvo yeye hatsanga. Haina mndru djo dja pvanu, haramba, rimwonene na Azali Assoumani ngaridjo mwataki. Amba pole pole, amenge bo Faridi. Tsidja pvanu nurongoze, ki mwana mndru, ki mwana mma mndru karedjeyi, odana hane tarehi ya Mbeni Azali yaifanya Mbeni. Ila nde kado. Ila nde kado wakaubaliya, juzi atsifanya même pas 3 ans, pvala ndo kaumzini Azali kantsoni huzini ba, ize ndo ngwanifanya Mbeni. Tsidjipvwa nizo, wadja warengwa wababa hangu no wadzadze hangu wenda wa ka prison. Wandjiye walazwa na sho hangu no wadzadze hangu na ndzaya. Urengele gitare. Mbeni ngoma. Ayi. Ridja rihurongoze bo Faridi hufanya nayi. Haka we tsi nde mndru waka ulazimu wende wahime pvala. Uangaliye ya Azali umreme gitare bo Faridi. Ridja ramba. Hauka ke wo udjuwa siasa, udjo djuwa mbi zirendwa wananyaho. Udjo djuwa mbi zifanywa wananyaho. Udjo djuwa eze mbi zarendwa mdji wa Mbeni. Hata pvapvo, walo wana wa Mbeni watowa makazi, hasibabu ndeze ndrongo zinu waka ngwatsahwao. Yo Faridi ngodjo hime yapvo, wambe sisi Wakomori si karitsudjuwa sho randzao, udjo hime pvanu, wambe kana sisi ekebu yahatru, ekebu ya shinamna, udjo hime pvanu, wambe kana yankili yahatru, si karitsudjuwa yankili, aho ngiyo ndahu. Bo Faridi, yankili yaho nda ila? No, karadhi mkapvapvo. Tsikome udjimaruhe. Ngami pvanu ngami na maha shenda kamili. Bo Faridi mwana mma hangu. Ini hindri, shanimisa pvanu. Ndo waneze haki za wananyaho waralwa hitswa. Ndo wanileze haki ridjuwe, ona wanu waulwa wadje. Ndo waneze haki ka edju ze sirikali ndja Mbeni, eza bari hindri wakaundja Mbeni wafanye zitwabiya zinu. Zinu ndizo ridaiyo. Ngaridaiyo heza bari hindri juzi hikima ya rolo hitswa, ye mndru ya mndru hitswa yalo magobani yatsongoniswa ndrovi na mhogo na mabawa ya ulapva. Izo ndizo rahima pvanu ridaiyo. Apvo ngezo sisi bo Faridi, nde rakahamba ngo imo pvali urangariye, ridahi ritsahe ze haki za mabani haho, no wananyaho warolwa hitswa. Neze haki za ukaya ndjo mdji wa Mbeni, hasa kadjo mdji wa Mbeni wazaliwa. Ngeno bo Faridi udjo ka udja uhime pvanu, wambe ngoni kwa wandru leso. Hau unitowa wandru ankili. Ndaza umkapvapvo, ha? Bafanya nayi. Ariziya pvanu eza Faridi. Neza Athumani. Emizise yahanyu ketsina mana. Hauka nyinyi, machanteur, mahezadji wa Komori, efaida hanyu si karihundru mana, faida yahanyu. Basi. Hauka mndru rimwona uka ngu hezo pvanu ngarimhundrao mana, harumwa entsi, uwo soprano, Mnyezi Mngu ngudjo mwantsi na muo. Sha nyinyi, ngamhezao faida zahanyu, mlole, mkene mapesa, basi. Sha soprano, uwo nde mwana mkomori risiyo kayi chanteur. Namtwambiye Salim Ali Amiri. Eze ndrongo yaparo fanya. Rangu emaha djana yandisa uheza. Udjo urambiye bo Faridi, kapvatsi. Ke soprano. Wo nde ridjo dja pvanu romremele kotsi. Sha ndanyi, karina humremeyani kotsi. Watsono dongo udja urengeze biye wondjiya, omangariani pvo mzinao. Mi kamdja paro niafilisa. Hauka ntsudjuwa, emizise yahanyu, emahezadji yahanyu, faida hindri ndi mhundrao wana Komori. Wo soprano, Mnyezi Mngu ngudjo mwantsi na muo. Hauka uwo, nde abu association. Usaidiyo wana wa Komori, usaidiyo wa Komori. Sha ndanyi, enyi mahezadji. Ha? Itsi mahezadji. Namnambiye nyinyi. Salim Ali Amiri. Yemba tarehi yahe ntsi harumwa Komori tangira hudja na yandisa uheza. Yetso djarebe twarabu. Afanye concert, ahundre mapesa bala enzaye, ele djibu yaliheza rangu maha dakaniswa dalila wilo wilo nde atsongodjo ka udja liheza. Faridi nde namna iyo. Yapvo, namro yapvo mwende zanyu. Mbule soprano. Bali hanyu ba uwo nde mhezadji, uwo nde chanteur rimwonao ye faida, ba ye supra sha tsi ndani. Uwo nde udjo udja hime pvanu ngurongoo, kakarihundru djawabu, rahumdjibu. Hauka izo yafanyao, karina ushinda rizifanye, kamna ushinda mzifanye nyinyi. Sha nyinyi mdje hunu, mfanye concert, mtome ya poshoni, mwende zanyu, bahi. Ehe, yapvo faida ya mwana mkomori, nanga mwonao, mashanturi pia ngwarengezao ze ntsi zahao. Mtsirengeze Komori, ramtsorengeza nde midji hanyu, nyi mwadjira dakanyi mashanturi Salim Ali Amiri. Tarehi ndi ya ntso mdji wa Mroni. Rien. Faridi Saidi, mbani, yotokari pvwake concert wende wareme weze, utsindze billet, le 14, le 6 juillet, wende Komori wende wahime uheze apvo bahi, iyo nde tarehi, non? Wotsi soprano. Waka soprano, wende mhezadji, ridjoka ye mhezadji. Riwone ze faida zahe, sha tsi ndani. Leo tsi nde mdjuka udja mwime apvo mnike wandru leso, bo Faridi Saidi, bo Salim Ali Amiri. E Salim Ali Amiri wo haparo fanya. Na mnadi Salim, nde mndru nende hata atuparo bo, ya, na mtsowa ha studio ya hanyu. Na mtsofanya studio ya hanyu, omweka, mtsofanya ndrongoo. Sha mwende mwakaze ganga la studio, haina mwana mkomori. Wandzo yadunge miziki, yadjoka ngamwendo mwe studio ya Faridi, ngamwendo studio ya Salim Ali Amiri, sha kamtsina hata mfanyao, na mroho yapvo mtsidja mlemeza wandru, ba mlemeza wandru, ne bwabwa bwa hanyu. Rangu juzi mwanisa miziki hata pvaha, pvatso shinda ya hima, ya waganga la studio. Yadorenga wana wa Komori yadja ya fournisse. Haya dorenga wana wa Komori, yani pvwaka concurrence. Yahema pesa mdjo mhinyo wa Komori. Ndanyi, nde mdjuka udja pvale mwambe kana nyi mahezadji. Nyi wandru mwatsushinda hata mwawaha fuko dzima la studio. Ha? Sha pvo ngedjo kirika ngauna studio apvo ngao hanyu, awo nde uwadjiri. Sha ndanyi mwamlona, matwarabu hata mwafanya concert watso mdzima ndanyi, yahula tere, yarem, yafanya ganga la studio. Yalihantsi kana haina mwana mkomori ulona projet yandza to album, hau yandzo ya fournissewa, hau yandzo ya saindiwa, ndrongoo za uheza yadja pvanu radja ramonesa. Ena ye, pvanu mrende. Soprano kadjadja wa studio sha ike djadjo mshinda. Wake mndru yarenga avion yatria mbaba yahe. Aye she, wotsi nde mndru yadjo shinda, kakashindi yafanya studio. Sha tsi ndani. Bo Faridi naona Salim Ali Amiri na tsidji ndopvi na ndopvi na ndopvi, nde mdjo mwimba mrongoze wandru. Na mro pvwarika pvapvo mwende mwalale. Ridja rumweze Wandzuwani. Wandzuwani ridja pvanu rimrongozeni. Wandzuwani namdjuse shaita. Kaka pvwandru wadjodja pvanu wambe heni. Mwono bo Wandzuwani. Wandru wafungwa mwe affaire ya Bashari inu. Waka wafungwa. No wandru waka ubaleze commentaire wenda unika Bashari. Pia zisupprimewa bo Wandzuwani. Wandzuwani. Mwashitru wangu, prezida wanyu, Azali Assoumani ukamzamba. Nambe shaitwa dingo himbwe matsu. Azali hatowa wala wandru pia yakauwadeya. Azali hatowa wandru pia wahima pvanu wakaudeya, wakaudeya Azali Assoumani. Hawatowa pia bo Wandzuwani. Namwadjuzise. Za bari hindri, Sambi na Salami, na Bobosha, watsofungulwa bo Wandzuwani. Parce que mana watsofungulwa, Wandzuwani walona na Azali, ngwasaidia Azali kautsi wafunguwe. Wandzuwani ngamdjokana. Wangazidja ngwatsanga ufunvu djindji harumwa mfungo wa Sambi na Salami. Yapvo sha baki hindri bo Wandzuwani. Ndo nyi udjuse zitswa bo Wandzuwani. Comment ça se fait? E bandi mascarade. Waka upara Bashari. Uhambe ze twabia za Assoumani Azali yazifanya one na habari. Wende wa mahakama. Wende wavalidewa. Parce que watolwa, parce que mana watolwa. Assoumani mpwashibe na koko makoshi. Wahisi keze ndrongoo zila, wala waka upara Bashari, waka umwamba Bashari, zila ndo ukweli. Sha djeli kwadjaka udjuwa kana ze ndrongoo wazamba uzila. Zila ndrabo, Azali adjo hantsi. She mana yatso hantsi Azali nguhisi kana, eze ndrongoo zinu pia. Waka upara mwana matru Bashari. Zila nde ze kweli. Bashari kadjaka hamba ndrabo. Sha mwono bo Wandzuwani. Mwono bo Wamwali. Djeli ola mwana Mndzuwani yaka upara Bashari mwambe zenu wozila. Djeli ola mwana Mmwali. Ndjo kamwoneza djo mhundrwani bo wa Mwali. Sha ngono bo walola Ngazidja. Watolwa piya. Ehe. Maha minane ya kamili. Athumani Mpwashiba yarenga Sambi na Salami na Bobosha. Yawatriya magobani. Wandzuwani ruhima pvanu rurongowa ngamredeyao. Wandzuwani ruhima pvanu ramba. Ngapvo mamba, ngapvo wakohima pvanu amba kana tsi mwatakeni. Ngapvo siku narongowa mo pvanu bo Wandzuwani, ngapvo Wandzuwani wadjuha mo wasibabu ndemwe iyo, pvo nayamba. Sha zinu nambao za Sambi, ezi mhundrao, kamdja paro hima pvanu bo Wandzuwani mwahima mwakomante. Na apvo Wandzuwani wananyanyi, ngwamrendao nayi mbira, halele kalima lile siku ila nalamba. Wapvo Wandzuwani hata apvaha, watsounika bonjour, bari tsi wamba, e pvanu mi tsi mdeni, hau tsambe ze kweli. Leo wamdjuka udja ndrenge mndru wa hazi, ni mndru wa dauni hangu yanifanye hazi. Ngamumlipvo, ngamumlazo, nikahwena be ende patron wa hangu. Sha mimi nimlipvao, nimlazao. Mi nde mndru wa hazi sha ola na mndru wa ndani hangu nimlipvao, namrenga adja nifanyao hazi, ola ye nde patron wa hangu hau. Mwimi pvanu bo Wandzuwani mwina bata, ngapvo wandru wandzimbi hata bonjour kwatsunika. Na zini nko uzamba pvanu za Wandzuwani kaiza no za Sambi, kapvatsi mwanamshe Mndzuwani aparo hima pvanu yazamba. Sha nyi udjihundri nati na lwema, mvae masalu pvahanyu mwime. Yo nde mkoshinda muhimi mwamba. Sha mdiwaza kana, sha mndru, kuna ubadili wa unike shindwa sha shema. Sha nyi pvanu mdwema. Mndzuwani ubuwa mrema. Mndzuwani mbuwa mrema. Yo nde mkoshinda mwimi pvanu mwamba. Sha zinu nambao. Kamdja paro shukuru yaka mwanamshe wahatru, mdrumshe wahatru. Mwanamshe wahatru Mwikoni, ye ndo kwema pvanu haina wakati hambe ze mbi za Sambi zimhundrao. Ngamwonao leo bo Wandzuwani. Ye madzi, ne marapviha, Mayahudi, madhwalimu, waka upara Bashari. Wenda ambia Bashari ka, Ambari leo haka nayi. Azali leo kadja takushu. Ambari leo ano ubu. Ambari leo kadjalala na Azali. Ambari leo kahalala na ndzaya. Lukumani leo hatake mbaba yahe. Leo izo piya. E mafujari Mayahudi wanu kwadjaka usubutu wahimiliya Azali wamwambiyazo. Sha wado para Bashari. Amba Bashari nambe djao, nambe djao. Bashari nde hamba. Bashari pvahe kadja djoejwe. Leo zila mbi piya Azali yaka uzambwa pvanu. Yaka Bashari yaka, ena ambe ka leo Azali Athumani. Handjo mshanani hakandza, hadango mshanani. A Bashari ngu paro hambiwa. Ena ambe leo Ambari, hakandza ndjo mshanani hadanguha. Bashari haparo hambiwa. Sha, bo Wandzuwa. Eze kufuru Bashari. Yaka ulo zima izamba pvanu. Wanadamu wala piya wasuspende wa eze mo zao piya zitolwa. Mtukufu wa Mohamed Sambi, harengwa hafungwa. Nyinyi Wandzuwani nganyi yapvo. Na ila mkera the kamdja muhimi yapvo, mshinda ba Ngazidja, Ngazidja, Ngazidja. Pvale mana Ngazidja wafanya uzila, ili hindri, warengo, wafungwa wandru ha, waka wa baba wafungwa, ili wamreveyeni. Mlamuhe pvanu bo Wandzuwani, sha kamtsukiri mwaelewa. Wandzuwani, namreveyeni ngohi. Ba msuti nambe kana, wandru piya wafungwa kapvatsi mdjuma Sambi. Haka wende yaonesa honneur, wende yaonesa dignité. Haka wende yaka Farantsa djo kantsi. Djo walo hunu wasi wakantsi. Sha hamba ngamwendo harumwa entsi yahangu. Ezi djo kaunihundra, zinihundra harumwa entsi yahangu. Ika ngamfo, ngamdjofiya harumwa entsi yahangu, ntsina utwa djanazani. Djo wakantsi hunu, wandzo wafiye hunu, watwa mwaze djanaza. Sha Sambi, hadjonesa, hadjo djo kantsi hunu. Yambe ntsuhenda. Sha hamba, mi dhwamana. Heni djo kaunihundra, nazinihundra mwe ntsi yahangu tsazila. Heni zimhundra, ngazimhundra mwe ntsi yahe. Ila nde oneso ka Sambi ye mndru mme. Ila nde oneso ka Sambi ye watwaniya. Hauka hadjuwa ezi djo kaumhundra, sha hamba ngwendo. Yo nde namna mfanya siasa. Yo nde namna mwanamme ulo na dignité. Yo nde namna mwanamme ulo na hamu ne ntsi yahe. Sha mwanamme akantsi atsotsaha nde yamwe ntsi yahe, ba ngurwe ntsi yahe, wo tsi mndru mme. Ngarimshukuriyao, ngarimhimidiyao, sha Ndzuwani, namrevedi ngo. Ba kodjo regeshe mashahi yamnike nini. Ngammonao, wandru piya wakaudo bala unafiki wa madzi, wanambia Bashari, piya wafungulwa. Na wala tsi wandru waume. Msubutu na beka nyi tsi wandru waume. Nyinyi mndru akaupara Bashari, mwambia ndrongo za Bashari. Kadjatimu mndru ume, kadjatimu dhwamana. Parce que Azali, ngurendo nayi, ngamdjuwa ka ngurendo nayi. Za barende mwatsu démissionner. Parce que kamtsina dhwamana kindru ume. Sha mdo para Bashari, enda ambe djao, enda ambe djao. Kamdjaonesa undru ume. Na mi ngamumdharau nini, kamdjatumwa ndra ume. Mndru mme tsi ndo pva usiri. Mndru mme shifuda. Mndru mme nde uonesa jadidi yahe kami mndru mme. Azali ye tsi bani hanyu. Nyontsi piya mwakaupara Bashari mwambe enda ambe djao, enda ambe djao. Nyi tsi bani Azali. Pourquoi leo nimriya wa Azali? Pourquoi mwatsuhima mwaonesa ufahari wa hanyu? Azali wo indo. Azali ye mndru yazalwa msiruni. Azali ye mndru yazalwa harumwa dongo. Atso ufa mwene dongo sontsi. Sha mkentsi na unafiki, ye mana hindri. Ndapvukana, nyinyi ndrabo nyi wanamfiki mbo mafanya siasa. Ngamwandzo mkentsi, mkaliye dani hanyu, sha mtsimhimiliye. Yo nde mana ridjo pvanu ro mrongoza nika kamdjatimu madhwamana wa ntsi. Djeli mtumi wa dhwamana wa ntsi, ndjoka radhi mwende mwarange Sambi, Sambi ola harende. Sambi hafanya, sha hasubutu himili Azali. Hamba renge ze ntsi, za barindi mwatsu mhimili Azali. Sha msubutu mbale unafiki dja mndru mzade, uka mndru mzade, wonde mndru mnafiki, hapvaha mndru mzade haba wa unafiki. Hamnikani bo wandru waume wa Komori, hauka unafiki wa hanyu. Mndru dja Bolero, mndru dja ntsi djindro, binado, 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 lazi djomba wawo piya ntsuta, msubutu kweli tabu Bolero. Kamtsusubutu mwawagabili, mwagabili Azali, mwamwambia stop, ziya bo mwendo tsi nda unu. Sha mdo bala unafiki wa mbobo, bo Bashari enda ambe djao, enda ambe djao. Yapvo ngamonesa uka nyi wandru waume, nyi tsi wandru waume. Nyi wandru waume mavasiri. Sha nyi tsi wandru waume wa zitrendwa. Apvo nge. Luna bizi pviri ngaridjo uzamba. Ndziyo pvanu nidje mbapvi harumwa shisiwa sha Maore. Wandzani wangu, mazimedji wangu wa Maore, tsika udja nimrongozeni pvanu, ezi twabiya mwazifanya juzi zila kidjaonesa. Wa Maore, nyuma pvanu mrideye, mritumu mana, sha ngamwandzo nimredjeni mwambieni kana. Mka harumwa taabu rangu wale bo wa Maore. Sha rangu, Estelle, yandjiya mwe shisiwa sha Maore, Maore yanisosiya ntsini djao. Hauka kamdja paro ishiya Estelle, babahe Mngazidja, mdzadzahe tsidji kuruweli, tsidji djita. Na mwende wabwa matso hanyu bo wa Maore, karangu Estelle mwamvoti. Kapvatsi ula wa problème mwe shisiwa sha Maore. Na izo tsi ndizo mwakawombeya. Mkawombeya Estelle mumvote, ye shisiwa sha Maore yamwaniliyeni. Na mwende mwaone Estelle. Wakati yako kwa assemblée ngurongowo. Ngufikiri mbwa ya hidi yafungulwa ilo na ndzaya. Na mwende mwangaliye. Bashiya Bamana ka ngurongowo. Bashiya Bamana, il parle en trop douceur. Yorongowa makini. Yorongowa pole pole. Na mwende mwangaliye. Bayi, Bashiya Bamana, ula nde utsaha heri yahe wa Maore. Parce que Bashiya Bamana ka imi ngu assemblée ngurongowo. Yorongowa mbapvi. Sha na mwangaliye Estelle. Eka ngu assemblée ngurongowo. Na mwende mwakentsi mwone Estelle. Yile ka ngurongowo, ila tsi nde namna mndru akotsaha ezi haki za ntsi yahe, au tsi nde namna mndru akotsaha. Mndru ka makini. Harongowa hatsaha ezi haki. Sha na mwende mwaone Estelle. Rangu siku mwambeha député, Estelle yendja mwele djumba la assemblée yo kama mbwa hidi yafungulwa ilo na ndzaya. Bam! Yo délire. Nyinyi bo wa Maore. Na mtsahe ezi haki zahanyu, sha eka Estelle nde umtsashiyoni. Estelle, hasise Maore ntsini, rana hali. Estelle yekandze Maore, bo wa Maore. Hauka utsaha yezi, utsaha haki, tsi insulte. Sisi mana rima pvanu si wa Komori ri insulte wo, ndapvo kana, karitsina rihundrao, pvo ritsona rihundrao, ngariuliliwao tsena, wana hatru wafu, pvwatsina mahakama. Ça, c'est différent. Yo nde mana kosi ima pvanu ratake, emba société mafia ya Ngazidja, hama nde namna mlongo hamba. Sha na mwende mwaone style kangu ensemble, namna korongowa. Kama mdjo nambwa ya msiru. Brum. Ulo ya uhima ya dji. Rongozi. Tsidahi. E namna ko hima ensemble, yo pvaya ila nguo ya hanyu ya mtukuzani. Hake kamndru hapvaye nguo. Ya Zaina Mdere ila mdrongo wiswifu, na ngale nguo ya pvaya. Ya hime ya djirezo na uka. Ye siku Zaina Mdere yakautsaha ye Maore nde mrenge mtru wa Farantsa. Kadja hima na kufuri ya dode wa Ngazidja namna ila. Sha ye mna haramu wa style madzi. Enu wakati yadjo hime ensemble katsina zo hamba. Yatsota mbaba yo hanyu anye tafunya mbaba heye, nya mbaba heze, ele djafa mola, hauka pvala katsotafunya Mngazidja, ngutsotafunya mbaba he. Hauka bwe style mbaba ho Mngazidja, eka onde uhimi Assemblée Nationale ya Farantsa ngorongowo, ziya utsudo tafunya mbaba ho. Na pvala kutsuri tafunya si Wangazidja, ngotsotafunya mbaba ho. Hauka mbaba ho nde hunike malezi yao. Hauka kamdja paro bwa Maore mwaisha esteli Usufi. Usufi, ilo tsi dzina la Maore. Sha esteli rika udja tsuhambie mi mdrumshe Mkomori, mi mdrumshe Mngadja, mi mdrumshe Mkomori hamada obo lo wo Mkomori. Eka uhimwa assemblée hantsi uziye mbapvi, utsitsuhe mwa assemblée utafunya mbaba ho, ulapviza mbaba ho, utsunu mbaba ho hata. Eka hwende, o assemblée ziya utsundo lapviza mbaba ho, baba la kutsuri lapviza si Wangazidja, ngotsu lapviza mbaba ho. Hauka mbaba hulapviza na mdzadze haho. Hauka mbaba haho nde yadjalala na mdzadze haho ya humiria ya uzaya. Eka kutsustahi mbaba haho, dji insulte wewe bo mna esteli. Hawonda wone namna asha baba nako hima ngurongowo. Udo mangale namna arongowawo. Akansha ba mane ka ngurongowo, yo ka makini harongowo. Et pourquoi wewe uko kama mbwa ya msiru? Udjayi haki, tsi udja pvo udo rilapviza. Udjayi haki, rangu suku wandjiya Maore, wavotewa, unambiye. Emba faida wa Maore wayihundra. Kufuru, dola uso, na udjibeya, na umenyeleze nyumba zahao. Mnyezi Mngu enda arenge shidio shila. Ila, mana zila, ila nde hanywa yaho. Zila nde ze djuwa za mbaba haho. Yahombele yao, hamba ende ba kutsuda ili yeshi si wanazaliwa. Sha hudja himi apvo ngo ntomo mana ila nde ze djuwa za mbaba haho, nde zarendo wa Maore, yaziwatsimbia ukufuru. Wa Maore namdje mnambiye rangu suku esteli mwamvoti. Quel intérêt mwahundra? C'est le contraire. Hazi ele shisiwa sha Maore, shandisa, ani, shisijiniha. Hauka steli rangu suku mwamvoti kadja mbali yani bonheur. Quel malheur. Apvenge bo mna esteli. Eka onde uhima assemblée, il faut que vous avez arrêté d'insulter votre père. Parce que ne vous insultez pas les Comoriens. Parce que vous vous insultez toi-même. Parce que vous êtes d'origine comorienne. Parce que son père, c'est comorien. Alors, Estelle, moi, je suis une femme comme toi. Quand vous avez allé à l'Assemblée nationale, tu parles. Je ne savais pas comment vous avez parlé. Vous insultez ton père. Ah, vous cherchez un verre. Tu vomis sur le verre. Mais il faut arrêter de vomir les Comoriens. Parce que vous êtes Comoriens. Arrêtez de vous insulter votre père. Parce qu'avant d'insulter les Comoriens, vous insultez votre père. Parce que votre père, c'est des Comoriens. Si vous avez pas le temps, ou tu n'as pas les moyens de défendre les Mahorais, laisse les Mahorais tranquilles. Mais n'insultez pas les Comoriens. Parce que we tsi nde udjoka ushinda uziye Mkomori atsindjia mwe shisiwa sha. Parce que Maore, ni Wafarantsa, ni swa, sha si ngaridailiya we shipvandre sha ardhwi. Isho ni sho riwaniliya, sha karitsumwaniliya. Na mwende natsi kaka mwandzo mwende mwakenya nye Farantsa. Be Mfarantsa nge hunu, katsina kufura tsorideya. Sha sisi ngaridaiyao nde shipvandre sha ardhwi. Apvo nge kale wenu. Estelle wende ukentsi assemblée. Ukantsi wandisa mbaba haho rangu eze nyile humpwe, eze nyile humpwe le kovu mdjo ya usoni umtobo manani. Va fait trop foutre. Bo mna Estelle uvundo. Ba kudja baliliya Maore ndrongo, wabaliliya kufuru na malheur. Alors il faut arrêter. Mrentsi bo wa Maore ba urise ze nkode mziwana harumwa TikTok. Nyi kamdono wa Ngazidja, rowane namna ila hama mbwa za msiru. Urise bo wa Maore. Mwende mwahime harumwa, hamwa dunia mtsowa na nkode wandru madzadze, mwazaya, mwalela, mdona wadjuhu na zilembwe, mdohima mwana nkode hasibabu nde shisiwa sha Maore. Ila tsi nde namna za ina mdere yakaushitaha, za ina mdere kadjaka uwane namna ila. Namziye digoyi basa mdépasse ze bornes bo wa Maore. Namdaye ze haki zahanyu, ye style ya tsidja hamdjusuni muo. Ba style ola mdjufu muo raha nanyi. Na mwende mwamwone kangu ensemble namna kodji raisonner. Mbwahidi. Hata wandru ndo mwangalia, yewe mndru hindri. Nde mndru watsu paro hima shida dji raisonner kibinadamu. Sha ndo tso hima. Mkomori, ngadja, tamwe mkadja wa ingudjo kadja laho bo style. No hasangi adja laho. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wakomori watukufu, kati ne mwendo tseze ledja, utseze voix, ngamtsaho swamaha, ba izo nde za mwanadamu yodjo rongoa kalima limbweze, apvo nge ulime na manyo zore mana. Apvo nge ngamtsaho swamaha. Sha ntsutsaha swamaha, ye société mafia. Wala ntsutsaha swamaha, wanaume hatru wenda wahima kwafanya concert, na unanza la Athumani. Ngamtsaho swamaha, Wakomori, mlo na imani, mlo na hamu ne ntsi, mwadjwandze ntsi ihe dju, ili pvatsu rihe dju. Nimbushireni yo mdji nazaliwa. Nihonike hikima. Na msomwe mabadjuzi wasomwa dua, yaho mdji razaliwa. Rende ribaliye ze haza ema, rende rikaone rasekuele bishiyo. Esiku Azali na habari ne groupe yahe wadja wandjia wasidjinele bishiyo la hatru djuzi risomwe dua. Rikau usekue ze mbi ne mayi Azali Athumani ne société mafia. No wana wa Ikoni wambaliya wakaudja mwele djidji la Ikoni. Djuzi risomwe dua rikau siliha wo mdji wa Ikoni. Ritowe ze nadjisi za SRC ya zibaliya wasa mdji wa Ikoni. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbushiyoni samedi djema na djumwa ya hairi, Wakomori, mafani mwahangu. Mnyezi Mngu namtukuzeni, yamnikeni umuri wendji, nyi mwandunga na nyi mdjoka udja mwandunge ngamumbushiriyoni. Neema, baraka, unono, mali, swiha, mwishiliano, ndrongo ndjema, Mnyezi Mngu yaribule ntsi hatru, rikedjeze ntsi za basauha, eze baraka za Mngu ne mitume ne masheni malaika ne djumwa ya leo, Mnyezi Mngu yarinike umuri wendji na unono na furaha na raha na mahaba na mwishiliano na mparano.